Delfini. Delfin. Piikkisika. Igelkott. Kettu. Räv. Mehiläinen. Bi. Riikinkukko. Påfågel. Hiiret. Möss. Papukaija. Papegoja. Vuohi. Get. Hyttynen. Mygga. Mato. Mask. Lejona. Lejon. Hiiri. Mus. Heinäsirkka. Gräshoppa. Mursu. Valross. Anka. Anka. Hyönteinen. Insekt. Peura. Rådjur. Tigeri. Tiger. Virtahepo. Flodhäst. Alligatori. Alligator. Tuhatjalkainen. Tusenfoting. Muurahainen. Myra. Poro. Ren. Haikara. Stork. Hummeri. Hummer. Malas. Val. Sika. Gris. Yksisarvinen. Enhörning. Simpukka. Mussla. Lehmä. Ko. Cool.
Hämähäkki. Spindel. Norsu. Elefant. Koira. Hund. Osteri. Ostron. Kilpikonna. Sköldpadda. Lokki. Fiskmås. Viiriäinen. Vaktel. Strutsi. Struts. Lintu. Fågel. Medusa. Manet. Meritähti. Sjöstjärna. Kalmari. Bläckfisk. Kameli. Kamel. Orava. Ekorre. Perhonen. Fjäril. Gepardi. Gepard. Dinosaurus. Dinosaurie. Tamma. Mär. Varpunen. Sparv. Etana. Snigel. Merenneito. Sjöjungfru. Kukko. Tupp. Korppikotka. Gam. Rotta. Rotta. Mooli. Mool. Mustekala. Bläckfisk. Haj. Haj. Koi. Fjäril. Kovakuoriainen. Skalbagge. Hirviö. Monster. Monster.
Sudenkorento. Trollslända. Leppäkerttu. Nyckelpiga. Kotka. Örn. Känguru. Känguru. Rupikonna. Padda. Haukka. Hök. Ampiainen. Geting. Pelikaani. Pelikan. Lampaat. Får. Toukka. Larv. Kissa. Katt. Hanhi. Gås. Kissanpentu. Kattunge. Pöllö. Uggla. Kalastaa. Fisk. Siili. Igelkott. Villisika. Vildsvin. Apina. Apa. Kana. Höna. Sammakko. Groda. Kyyhkynen. Duva. Lisko. Ödla. Kalkkuna. Kalkon. Kani. Kanin. Kana. Kyckling. Kyyhkynen. Duva. Maris. Kråka. Joutsen. Svan. Rapu. Krabb. Hevonen. Häst. Kissa.
käärme. Orm. Eläin. Djur. Torakka. Kackelacka. Pentu. Valp. Tanssi. Dansa. Hyppy. Hoppande. Ajo. Körning. Pyöräily. Cykling. Paini. Brottning. Maila. Racket. Uima. Simning. Ratsastaa. Rida. Käsipainot. Hantlar. Leija. Drake. Tiimi. Team. Kalastus. Fiske. Kiipeily. Klättrande. Taistella. Bekämpa. Jalkapallo. Fotboll. Voimistelu. Gymnastik. Nyrkkeily. Boxning. Sukeltaa. Dyka. Lenkkeily. Jobbning. Surfaus. Surfing. Jousiammunta. Bågskytte. Jalkapallo. Fotboll. Ajastin. Timer. Maanantai. Monda. Tiistai. Tiistä. Sunnuntai. Söndag.
Lauantai. Lördag. Keskiviikko. Onsdag. Torstai. Torsdag. Perjantai. Fredag. Laulaja. Sångare. Kuningatar. Drottning. Valokuvaaja. Fotograf. Kuljettaja. Förare. Optikko. Optiker. Kokki. Kock. Puuseppä. Snickare. Sihteeri. Sekreterare. Taikuri. Trollkar. Opettaja. Lärare. Kampaaja. Frisör. Poliisi. Polis. Putkimies. Rörmokare. Baarimikko. Bartender. Aave. Spöke. Poliisi. Polis. Yrittäjä. Entreprenör. Piispa. Biskop. Näyttelijä. Skådespelare. Kirjanpitäjä. Revisor. Apteekki. Apotekare. Sairaanhoitaja. Sjuksköterska. Poliisi. Polis. Kaivosmies. Gruvarbetare. Leipuri. Bagare. Kuningas. Kung.
prinsessa. Prinsessa. Musikko. Musiker. Lakimies. Advokat. Läkare. Läkare. Kalastaja. Fiskare. Kukkakauppias. Blomsterhandlare. Tarjoilija. Servitör. Enkeli. Ängel. Poliitikko. Politiker. Kassa. Kassör. Parturi. Barberare. Ritari. Riddare. Johtaja. Ledare. Armeija. Armén. Presidentti. President. Tuomari. Bedöma. Eläinlääkäri. Veterinär. Noita. Häxa. Pomo. Chef. Taiteilija. Konstnär. Lihakauppias. Slaktare. Neito. Hembiträde. Kirjailija. Författare. Vastaanottovirkailija. Receptionist. Merirosvo. Pirat. Viljelijä. Jordbrukare. Harmaa. Grå. Valkoinen. Vit. Punainen. Röd. Vihreä. Grön. K.
Keltainen. Gul. Sininen. Blå. Ruskea. Brun. Vaaleanpunainen. Rosa. Tyttöystävä. Flickvän. Ystävä. Vän. Lapsi. Unge. Poika. Son. Poikaystävä. Pojkvän. Vaimo. Fru. Poikapuoli. Stevenson. Äiti. Mor. Ryhmä. Grupp. Pojanpoika. Barnbarn. Jäsen. Medlem. Ihmiset. Människor. Täti. Moster. Setä. Farbror. Mies. Man. Isä. Pappa. Sisko. Syster. Serkku. Kusin. Lapset. Barn. Perhe. Familj. Poika. Pojke. Veli. Bror. Lapset. Barn. Taapero. Barn. Veljenpoika. Brorson. Veljentytär. Nis.
Nainen. Kvinna. Nainen. Lady. Tytär. Dotter. Tyttö. Flicka. Isoäiti. Mormor. Tytärpuoli. Styvdotter. Tyttären tytär. Barnbarn. Äitipuoli. Styvmor. Lapsi. Barn. Isä. Far. Äiti. Mamma. Kaappi. Skåp. Paita. Skjorta. Köysi. Rep. Tacka. Öppen spis. Bensini. Bensin. Veitsi. Kniv. Hattu. Keps. Naamio. Mask. Housut. Byxor. Sukat. Strumpor. Keittiö. Kök. Luuta. Kvast. Laskin. Kalkylator. Esiliina. Förkläde. Lyijykynä. Penna. Matto. Matta. Siemenet. Frön. Tarjotin. Bricka. Kamera. Kamera.
Kori. Kori. Tynnyri. Tunna. Moottori. Motor. Vaatteet. Kläder. Lamppu. Lampa. Kaktus. Kaktus. Liivi. Väst. Verhot. Gardiner. Kirves. Yksa. Kattila. Vattenkokare. Ranneke. Armband. Tutti. Napp. Vauvankori. Pääsinnet. Teekannu. Teekanna. Kansi. Lock. Roskakori. Soptunna. Kypärä. Hjälm. Puhdistusaine. Rengöringsmedel. Sukat. Strumpor. Astiat. Redskap. Peili. Spegel. Puhelin. Telefon. Pinnasänky. Spjälsäng. Panoroida. Panorera. Lautanen. Tefat. Lippu. Flagga. Potti. Pott. Vessa. Toalett. Alushousut. Kalsonger. Salkku. Portfölj. T.
televisio. TV. Muste. Bläck. Taskulampu. Fackla. Märkynä. Kritor. Kartta. Karta. Kirja. Bok. Hehkulamppu. Glödlampa. Pöytä. Tabell. Viltti. Filt. Aikakauslehti. Tidskrift. Puu. Trä. Kello. Klocka. Matkalaukku. Resväska. Sänky. Säng. Silkki. Silke. Lautasliina. Servett. Häkki. Bur. Käsine. Handske. Moottorisaha. Motorsåg. Rengas. Däck. Sateenvarjo. Paraply. Kalenteri. Kalender. Saippua. Tvål. Tikapuut. Stege. Kannu. Kanna. Nenäliina. Näsduk. Lautanen. Tallrik. Palkinto. Pris. Lahja. Gåva. Avain. Nyckel. P.
Pommi. Bomba. Kynä. Penna. Takki. Jacka. Märkynät. Kritor. Shortsit. Shorts. Kuppi. Kopp. Muki. Mugg. Pyyhe. Handduk. Dyny. Prydnadskudde. Pullo. Flaska. Timantti. Diamant. Käteinen raha. Kontanter. Harjata. Borsta. Liesi. Spis. Noppa. Tärningar. Kirje. Brev. Metalli. Metall. Muistikirja. Anteckningsbok. Kello. Klocka. Lusikka. Sked. Pensseli. Pensel. Ikkuna. Fönster. Tuoli. Stol. Mikrofoni. Mikrofon. Raha. Pengar. Työkalu. Verktyg. Haarukka. Gaffel. Lompakko. Plånbok. Ruisku. Spruta. Astia. Maträtt.
Matto. Matta. Sjötaja. Tillbringare. Tekoppi. Tekopp. Kampa. Hårkam. Delta. Tält. Lanka. Garn. Jakoavain. Rycka. Kängat. Skor. Kylpyamme. Badkar. Ruuvimeisseli. Skruvmejsel. Hame. Kjol. Mikroskopi. Mikroskop. Kirjahylly. Bokhylla. Rokote. Vaccin. Takki. Täcka. Housut. Byxor. Tuuletin. Fläkt. Lasta. Spatel. Reppu. Ryggsäck. Laitteet. Utrustning. Teleskooppi. Teleskop. Kone. Maskin. Sivila. Sil. Nasta. Knappnål. Dyny. Kudde. Hammastahna. Tandkräm. Helmet. Pärlor. Huulipuna. Läppstift. Nucke. Docka. Saapas. Känga.
Lasi. Glas. Nitoja. Häftapparat. Sanakirja. Lexikon. Korvarengas. Örhänge. Kompassi. Kompass. Kaulakoru. Halsband. Lapio. Skyffel. Alkoholi. Alkohol. Öljy. Olja. Kirjahylly. Bokhylla. Pistooli. Pistol. Kuva. Bild. Partaveitsi. Rakapparat. Huivi. Scarf. Matto. Matta. Kimppu. Bukett. Pihdit. Tång. Ripustin. Galje. Kirjoituskone. Skrivmaskin. Laatikko. Låda. Viivotin. Linjal. Ämpäri. Hink. Kaappi. Skåp. Hammasharja. Tandborste. Makuuhuone. Sovrum. Hattu. Hatt. Pyyhekumi. Suddgummi. Laukku. Väska. Kuva. Foto. Vaippa. Blöja.
Laite. Enhet. Villapaita. Tröja. Vastaanotto. Skrivbord. Uuni. Ugn. Seppele. Krans. Jääkaappi. Kylskåp. Kynttilä. Ljus. Sanomalehti. Tidning. Tossut. Tofflor. Vö. Bälte. Kulho. Skål. Pyjama. Pyjamas. Saxet. Sax. Puhelin. Telefon. Kaulus. Krage. Lyhty. Lykta. Paperi. Papper. Lelu. Leksak. Hauta. Räfsa. Aluspaita. Undertröja. Kaapeli. Garderob. Liitutaulu. Svarta tavlan. Sadetakki. Regnrock. Rosetti. Fluga. Pukeutua. Klänning. Huone. Rum. Ala. Fält. Pesuallas. Tvättställ. Roskia. Skräp. Hanna. Kran.
Bo. Träd. Verho. Ridå. Hautakivi. Gravsten. Puutarha. Trädgård. Pöly. Damm. Sali. Hall. Katto. Tak. Silta. Bro. Alue. Område. Ruoho. Gräs. Maaperä. Jord. Maatila. Odla. Savupiippu. Skorsten. Sora. Grus. Rock. Sten. Kivi. Sten. Kämmen. Handflatan. Portti. Port. Toimisto. Kontor. Putki. Rör. Koti. Hem. Katu. Gata. Yhdysvalta. Slå samman. Rapakko. Pöl. Suihku. Dusch. Muta. Lera. Rakennus. Byggnad. Seinä. Vägg. Tuulimylly. Väderkvarn. Pyykkinaru. Klädsträck.
Linna. Slott. Puunlehti. Blad. Kylpyhuone. Badrum. Lattia. Jord. Mökki. Hydda. Tiili. Tegel. Roska. Sopor. Suojata. Skydd. Aita. Staket. Talo. Hus. Kukka. Blomma. Tie. Väg. Ovi. Dörr. Tavata. Träffa. Voitta. Vinna. Itkeä. Gråta. Näykkiä. Knapra. Kiittää. Tacka. Kieltää. Förbjuda. Kasvaa. Växa. Lopetta. Sluta. Opetta. Lära. Seurata. Följ. Halata. Kram. Kehittää. Utveckla. Grilli. Grill. Nauttia. Njut av. Kunnioittaminen. Respekt. Hymy. Leende. Ratkaista. Lösa.
sijoittaa. Investera. Torkut. Tupplur. Kiivetä. Klättra. Kävellä. Gå. Tulla. Komma. Kylpeä. Bada. Purra. Bita. Hyvästi. Adjö. Keskustella. Diskutera. Hej. Hallå. Piilottaa. Dölj. Haju. Lukt. Vastaanottaa. Muta. Kaivaa. Gräv. Ryöstää. Ruona. Muistaa. Kom ihåg. Suojella. Skydda. Saavuttaa. Uppnå. Kerjätä. Vie. Juoda. Dryck. Pelata. Spela. Hypätä. Hoppa. Kuorsata. Snarka. Lukea. Läsa. Luoda. Skapa. Valmistella. Förbereda. Paistaa. Fritera. Välttää. Undvika. Huomata. Upptäck. Neuloa. Sticka. P.
Porata. Borra. Anta. Ge. Vihainen. Arg. Parantaa. Förbättra. Nauraa. Skratt. Uskoa. Tro. Malita. Välja. Kuunnella. Lyssna. Leipoa. Baka. Syödä. Äta. Heiluttaa. Vifta. Kirjoittaa. Skriva. Puhdas. Rena. Puhua. Tala. Nukkua. Sova. Ymmärtää. Förstå. Odota. Vänta. Luonnos. Skiss. Rakentaa. Bygga. Sairas. Sjuk. Laulaa. Sjunga. Unelma. Dröm. Leikata. Skära. Mähentää. Minska. Istua. Sitta. Kiehua. Koka upp. Suudella. Kyss. Rakkaus. Kärlek. Kesyttää. Tämja. Auta. Hjälp.
Mieluummin. Föredra. Avata. Öppen. Juosta. Springa. Taputtaa. Klappa. Rotu. Lopp. Ryömiä. Kripa. Kokki. Kock. Puhua. Prata. Lentää. Flyga. Ravistaa. Skaka. Kiinni. Stänga. Ajatella. Tror. Satuttaa. Umt. Pestä. Tvätta. Paisti. Steka. Ommella. Sy. Ostaa. Köpa. Estää. Förhindra. Juhlia. Fira. Viulu. Fjol. Rumpu. Trumma. Piano. Piano. Musiikki. Musik. Kitara. Gitarr. Nolla. Noll. Yksi. Ett. Kaksi. Två. Kolme. Tre. Neljä. Fyra. Viisi. Fem.
kuusi. Six. Seitsemän. Sju. Kahdeksan. Åtta. Yhdeksän. Nio. Kymmenen. Tio. Yksitoista. Elva. Kaksitoista. Tolv. Kolmetoista. Tretton. Neljätoista. Fjorton. Viisitoista. Femton. Kuusitoista. Sexton. Seitsemäntoista. Sjutton. Kahdeksantoista. Arton. Yhdeksäntoista. Nitton. Kaksikymmentä. Tjugo. Kaksikymmentä yksi. Tjugoett. Kaksikymmentä kaksi. Tjugotvå. Kaksikymmentä kolme. Tjugotre. Kaksikymmentä neljä. Tjugofyra. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35.
36. 36. 37. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 48. 49. 49. 50. 50. 51. 51. 52. 52. 53. 53. 54. 54. 55. 55. 56. 56. 57. 57. 58. 58. 59. 59. 60. 60. 61. 61. 62. 62. 63. 63. 64. 64. 65. 65.
66. 66. 67. 67. 68. 68. 69. 69. 70. 70. 71. 71. 72. 72. 73. 73. 74. 74. 75. 75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. 79. 79. 80. 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. 84. 85. 85. 86. 86. 87. 87. 88. 88. 89. 89. 90. 90. 91. 91. 92. 92. 93. 93. 94. 94. 95. 95.
96 96 97 97 98 98 99 99 100 100 1000 1000 kananmuna egg teetä tie peruna potatis auringonkukka solros hillo sylt mehnä vete keitto soppa jogurtti yoghurt tonnikala tunfisk valkosipuli vitlök eväste kaka maapähkinä jordnöt salaatti salad sipuli lök olut öl ananas ananas choklad choklad liha kött nudelit nudel suola salt munakoiso äggplanta tangerini mandarin herneet ärtor citrona citron
sieni. Svamp. Läke. Medicin. Aamiainen. Frukost. Madelma. Hallon. Kurkku. Gurka. Sokeri. Socker. Katkarapu. Räka. Nauris. Rova. Maissi. Mais. Papu. Böna. Kinkku. Skinka. Vihannes. Grönsak. Kukkakaali. Blomkål. Pinaatti. Spenat. Hedelmä. Frukt. Mehu. Juice. Parsa. Sparris. Vesimeloni. Vattenmelon. Jäätelö. Glass. Porkkana. Morot. Kakku. Kaka. Kookospähkinä. Kokos. Kaali. Kol. Lehtisalaatti. Salad. Piirakka. Pie. Juusto. Ost. Pippuri. Peppar. Kurpitsa. Pumpa. Rypäle. Druva. Litsi. Vinge. Pärskä.
päivällinen. Mida. Ateria. Måltid. Varsakaali. Broccoli. Popsiklit. Popsicles. Mansikka. Jordgubbe. Hunaja. Honung. Selleri. Selleri. Ruoka. Mat. Viini. Vin. Rätisi. Rädisa. Luumu. Plommon. Aprikoosi. Aprikos. Maito. Mjölk. Lime. Kalk. Limsa. Citronsaft. Banani. Banan. Makkara. Korv. Granatiomena. Granatäpple. Meren antimet. Skaldjur. Omena. Äpple. Tomatti. Tomat. Persikka. Persika. Riisi. Ris. Kahvi. Kaffe. Leipä. Bröd. Karkki. Godis. Päärynä. Päron. Vettä. Vatten. Polkupyörä. Cykel. Raketti. Raket.
Metro. Tunnelbana. Vene. Båt. Motoripyörä. Motorcykel. Laskuvarjo. Fallskärm. Vaunu. Kärra. Skotteri. Skoter. Sukellusvene. U-båt. Lautta. Färja. Ajoneuvo. Fordon. Helikopteri. Helikopter. Kuorma-auto. Lastbil. Lentokone. Flygplan. Purjevene. Segelbåt. Kouluttaa. Tåg. Vaunu. Vagn. Alus. Fartyg. Lentokone. Flygplan. Auto. Bil. Taka. Svans. Peruukki. Peruk. Jalat. Ben. Kasvot. Ansikte. Silmä. Öga. Sydän. Hjärta. Jalka. Fot. Lima. Lim. Pää. Huvud. Kieli. Tunga. Korva. Öra. Otsa. Panna.
Vyötärö. Midja. Jalka. Ben. Suuhun. Mun. Hartiat. Axlar. Kurkku. Hals. Parta. Skägg. Nenä. Näsa. Hampaat. Tänder. Lonka. Höfttips. Lihas. Muskel. Kaula. Nacke. Hammas. Tand. Hiukset. Hår. Kyynärpää. Armbåge. Matsa. Mage. Hartia. Skuldra. Polvet. Knäna. Siipi. Vinge. Ranta. Bröst. Varpaat. Tår. Kulmakarvat. Ögonbryn. Lonka. Höft. Evä. Fena. Vartalo. Kropp. Huulet. Mun. Luu. Ben. Kädet. Hand. Leuka. Haka. Posket. Kinder. Jalat. Fötter.
Veri. Blod. Peukalo. Tumme. Aivot. Jana. Hallitus. Regering. Kotitehtävät. Läxa. Pyörä. Jul. Syntymäpäivä. Födelsedag. Kieli. Språk. Neljö. Fyrkant. Yhtiö. Företag. Pari. Par. Tulot. Inkomst. Matematiikka. Matematik. Kupla. Bubbla. Sota. Krig. Tauti. Sjukdom. Matkustaja. Passagerare. Kemia. Kemi. Mittakaava. Skala. Veistos. Skulptur. Laulu. Låt. Kolmio. Triangel. Peli. Spel. Asiakas. Kund. Allekirjoitus. Signatur. Kahdeksankulmainen. Oktogon. Hautajaiset. Begravning. Velka. Skuld. Joulu. Jul. Uutiset. Nyheter.
Nåli. Pil. Elokuva. Film. Jäätyä. Is. Tarina. Berättelse. Antaa potkut. Eld. Virhe. Fel. Työntekijä. Arbetstagare. Laki. Lag. Maalaus. Målning. Maali. Måla. Lika. Smuts. Kuutio. Kub. Voittaja. Vinnare. Kohta. Punkt. Käyttäjä. Användare. Ala. Industri. Määrä. Siffra. Paketti. Paket. Taide. Konst. Ympyrä. Cirkel. Viesti. Meddelande. Maa. Land. Hat. Bröllop. Tuote. Produkt. Luokkahuone. Klassrum. Kahvila. Café. Kylä. By. Kaupunki. Stad. Koulu. Skola. Markkinoida. Marknadsföra. Marknadsföra.
Omaisuus. Egendom. Pato. Damm. Laboratorio. Laboratorium. Myymälä. Affär. Tehdas. Fabrik. Yliopisto. Universitet. Ruokakauppa. Livsmedelsaffär. Valtatie. Motorväg. Avikko. Öken. Lentokenttä. Flygplats. Saari. Ö. Majakka. Fyr. Kaupunki. Stad. Ranta. Strand. Sairaala. Sjukhus. Supermarket. Mataffär. Kirjasto. Bibliotek. Viidakko. Djungel. Kukkula. Kulle. Huoneisto. Lägenhet. Onneton. Olycklig. Vahva. Stark. Onnellinen. Lycklig. Tuore. Färsk. Pino. Stack. Iso. Stor. Aggressivinen. Aggressiv. Herkullinen. Utsökt. Ylöspäin. Upp. Tyylikäs. Stidig.
Alla. Under. Ystävällinen. Vänlig. Hyvä. Bra. Huono. Dålig. Ylpeä. Stolt. Haju. Lukt. Nätti. Söt. Rasva. Fett. Pelottava. Skrämmande. Iloinen. Glad. Tylsistynyt. Uttråkad. Haiseva. Illaluktande. Unelias. Sömnig. Ujo. Blyg. Söpö. Söt. Tehdä vaikutus. Imponera på. Surullinen. Ledsen. Hullu. Galen. Historia. Historia. Päämäärä. Mål. Investointi. Investering. Ahdistus. Ångest. Yhteiskunta. Samhälle. Voitto. Vinst. Vapaus. Frihet. Tiedot. Data. Terveys. Hälsa. Koe. Examen. Paha. Ondska. Kyky. Förmåga.
Teoria. Teori. Tieto. Kunskap. Taloustiede. Ekonomi. Kyseenalaistaa. Fråga. Tekniikka. Teknologi. Ystävyys. Vänskap. Tulot. Inkomst. Koulutus. Utbildning. Toiminta. Aktivitet. Energia. Energi. Turvallisuus. Säkerhet. Varallisuus. Rikedom. Viihde. Underhållning. Suunta. Riktning. Tosiasia. Faktum. Turvallisuus. Säkerhet. Idea. Aning. Ukkonen. Oska. Maailman. Värld. Kynnys. Gryning. Maa. Värld. Kylmä. Kall. Kesä. Sommar. Lumihiutale. Snöflinga. Joki. Flod. Luonto. Natur. Lämmitys. Värme. Hiljainen. Tyst. Savu. Rök. Sumuinen. Dimmig.
Aurinko. Sol. Meri. Hav. Myrskyinen. Stor mej. Kuuma. Varm. Katastrofi. Katastrof. Ääni. Ljud. Ilmapiiri. Atmosfär. Rannikko. Kust. Sateinen. Regnig. Sijainti. Plats. Ilmasto. Klimat. Aurinkoinen. Solig. Pilvinen. Molnig. Tulivuori. Vulkan. Vuori. Fjäll. Sade. Regn. Tähti. Stjärna. Kova. Högt. Ko. Måne. Lämpötila. Temperatur. Luminen. Snöig. Lumi. Snö. Kostea. Fuktig. Höyryä. Ånga. Sateenkaari. Regnbåge. Märka. Våt. Aalto. Vinka. Järvi. Sjö. Tuulinen. Blåsigt. Päivä. Dag.
Keskiyö. Midnatt. Viikko. Vecka. Keskipäivä. Middag. Aamu. Morgon. Yö. Natt. Syksy. Höst. Kuukausi. Månad. Vuosi. År. Päivämäärä. Datum. Aika. Tid.